Tertahan satu malam karena hujan deras. Oke, coba disorong. Itu bang, Nggak tahu. Kayaknya Mercy. Messi ya, Ya, kayaknya kalau pulpo udah digigitnya terus itu. masih lebih tenaganya itu. Ya, kalau lumpur segitu masih digigitnya itu. Kita zoom lebih dekat ya. Iya. Enggak, itu Mercy berarti. Messi ya. Iya. Iya, yang pertama tadi malam itu kita masuk Messi itu paling depan. Walaupun nggak tahu lah, namanya sama sinopik kan gasnya itu sama gasing lah.
Coba kita lihat ya, Mercy ini yang baru turun. Mampu nggak? Nah, tuh kelihatan ya pulpo ya. Digoyang dikit aja langsung naik. Tuh. Suara mesin padat. Nah, itu dia kelebihannya. Nah, itu kelebihan pulpo ya dengan Mercy. Nah, kalau pulpo biasanya sih kalau tidak hujan, ini tanjakan ini gigi 4 ya. Mercy sudah hike 1, pulpo masih 4. Antrian berikutnya nggak nampak. Oh iyalah, nanti biar disekrap dulu jalannya, nanti kalau nggak kong gasing di bukit itu polpo juga gasing, dia udah kena yang 1-2 tadi, udah gasing di situ. Awak masuk udah gasing, biar disekrapnya lagi. Orang ini nyorong aja, kalau udah kayak gitu tuh harus satu mobil sorong alat, satu mobil sorong alat. Pasnya itu dia Gi. Sebelum gorong-gorong ini diambil napas. 1, 2, 3 terus naik dia itu. Naik dia. Tapi kalau udah lewat gorong-gorong sana itu, dari tadi lewat gorong-gorong itu baru jalan merayap. Nangis. Dapatkan lagi. Oke, terima kasih. Oke, Pak, kita klakson Pak. Oke, berhubung karena giliran kita ya. Terima kasih. Kita mau majukan unit dulu. Nih dia nih, si jagonya nih 91.